Imagina despertar con el suave canto de un ruiseñor, un sonido tan melodioso que parece susurrarte secretos del bosque. Su canción ha sido comparada con la voz del alma, una melodía que toca a las fibras más profundas de nuestro ser. El poeta John Keats, por ejemplo, escribió Oda a un ruiseñor, donde el canto del pájaro representa un escape a la belleza eterna y la paz. Pero, ¿qué nos enseña este pequeño ser sobre encontrar serenidad en nuestras vidas modernas? En medio del bullicio y la rapidez del mundo actual, el canto del ruiseñor se erige como un recordatorio constante de que la tranquilidad y la belleza pueden encontrarse en los lugares más inesperados.